Тоҕус төгүл тоҕо, Амма Аччыгыйа, төрдүс тоҕо Коля дьоно Андреевтары кытта ыаллаһан олороллор. Андреевтар Сеня уонна Муза диэн оҕолордоохтор. Дьэ, биир баскыһыанньаҕа Коля ийэтиттэн көҥүллэтэн Сенялаахха дьаарбайа таҕыста. Оҕолор кинини сүрдээхтик үөрэ көрүстүлэр, Сенялаах ийэлэрэ эмиэ үөрдэ: «Ыалдьыппын аһатыам, оҕолорум доҕордорун Коляны аһатыам» дии-дии кини куукунаҕа астыы-үөллүү сырытта. Оҕолор оонньуу сырыттылар. Онтон Сеня атын хоско тахсаары туран балтыгар музаҕа эттэ: «Ити уол оонньууру ылыаҕа үчүгэйдик көрө сырыт, мин сибилигин киириэм» Муза улаханнык абаламмыт быһыынан эттэ: «Доҕоргун хайдах ити курдук саныыгын, похой даҕаны» Музалаах Коля оонньуу хааллылар. Онтон Сеня киирэн кэллэ да, Коляны кэнниттэн кэлэн аргыый моонньуттан кууста уонна эттэ: «Оо, Коля, мин эйигин таптыыбын даҕаны!» Сеня илиитин мүччү садьыйан баран Коля ойон турда, сүрдээх тиэтэлинэн сонноох бэргэһэтин кэттэ да, таһырдьа ыстанна. «Коля, тоҕо бардыҥ?» диэн Сеня хаһыытыы хаалла. «Туох дии саныыгытый, оҕолор, тоҕо барда Коля?»